ntxawm, ntawd li lub npe mas zoo kawg li os. Le Nplaum no yom. Npawg Le, no ib thej, tsis quav npua lawm. Kuv lawv tsis yog tsis quav tsis quaj. Tub ntxawm ua li, nej nyob ib mus tsev lawm os. Tau vij su noj tso mas. Noj kawg tab sis tsis quav npua kuv. Ua ntshai kawg nkaus li. Ua cas tsis cog li. Ua tsis cog li as. Nyob tsev xwb los npawg Nplaum? Koj los npawg Le. Koj ua dab tsi xwb na? Ua si xwb. Koj tuaj mus dab tsi na? Koj yuav koj thiab wb mus tham hluas nkauj na. Es mus tham hluas nkauj qhov twg na? Lawv tias tom ntug zos ntawd muaj ob tug ntxhais zoo nkauj kawg nyuam qhuav lob xwb, wb tuaj yuav koj wb mus tham no. Mus ces mus xwb tiag, ua li wb mus. Npawg Nplaum, wb nyob tsev mas wb tuaj nkees kawg, mus txog tau yuav mus hluas nkauj mas peb ua xab nqus nquag, hluas nkauj kom ua dab tsi ua. Ua li. Hluas nkauj nyob tod na. Mus. Nyob tsev xwb los ob tug nyuam? Peb tuaj. Los tau na. Ua tau cas kuv. Tus muam no npe hu cas na? Lub npe hu tias Maiv no, kuv tus niam hluas lub npe tias Ntxawm no. Ob tug nej nus mej lub npe li cas na? Lub npe hu tias Npawg Le no, kuv tus npawg no lub npe hu tias Npawg Nplaum no. Ub ntxawm, ntawd li lub npe mas zoo kawg li os. Le Nplaum no yom? Zoo li Le Nplaum xwb. Ob tug hluas nkauj hnub no nej tsis mus thiab los? Wb mus thiab, tiam sis tshav ntuj kub kub li ib tsam tsaus ntuj mam li mus. Ua li los? Npawg Le, no ib thej, tsis quav npua lawm. Kuv lawv tsis yog tsis quav tsis quaj. Tub ntxawm ua li, nej nyob ib mus tsev lawm os. Tau vij su noj tso mas. Noj kawg tab sis tsis quav npua kuv. Nyob ib mus los nyob tsev tso mas. Ua ntshai kawg nkaus li.